Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta un biaha mas agradecido pa boso sintonia, agradecido pa e sosten, pa e e e kompaño tur atardi bai ku e anochi den nos horario di seis pa shete huntu ku nos. Awe nos tin un invitado ku ta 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 un hende di kas, pasobra ta un persona ku kual nos a traha masha hopi tempu. I awor el a kaba di bisa mi un kos ku ami, si nan lo a puntra mi, mi nunka mi por a pensa ku ta tantu tempu pasá. Kasualmente, siendo koleganan di e kanal ku lamentablemente a dispersé, TV Djesun, nos tabata un dia saliendo di trabou un tiki lat den atardi asina aki, anto el a bisa mi e tabata huntu ku su difunto tata ku e tabata bezig organisando Un fundashon pa duna atenshon na hende grandi. Mi keda, oh wow, si, si, mi tata ta yuda mi ku e kosnan di e papelnan ku eseinan. Anto awor aki el a kaba di bisa mi ku nan ta bai hasi binti aña. E ta hopi, binti aña di trabou ta hopi. Anto binti aña di trabou pa nos hende grandinan no ta solamente hopi pero tin un merito masha masha grandi mes. Nos tur ku sigur nos tur ta bai yega si nos ta komportá i si salú no ta laga nos na kaya nos tur ta bira grandi. Pero nos tur ku tin hende grandi ku tin opa, oma, ku tin mama, ku tin papa òf ku tin tio ku tin kualke hende grandi nos mester sa e atencion, no solamente economico, no solamente logistico, pero afectivo cu un hende grandi tin mester, cariño. Y obviamente e atencion, higiena, mantene. Hopi hende grandi ta bira malo door di sedentarismo, nos ta sinta tur dia ta soya riba stoel of den rolstoel of kico pasobra nan no ta move. Anto ami a conoce un persona cu e ta ta dje grandi, el a el a sufri un problema cu rodia, el a bay cama, mi no sa, por ta el a haña un tiki depresion, ni hende por ta no sa kico e persona ta sintiendo, e persona despues nunca mas en por a cana. Anto dokternan di dor cu el a ora despues cu el a opera e rodia, e otro rodia cu a keda sin haci nada tambe a a haña crekeche, e persona ta keda sin cana. Anto tur ta cosnan cu nos cu ta rondó di nan, mester supervisá konstantemente esei ta den nos entorno. Anto introdukshon aki mi ta hasi el e pasobra ki ta pasa meskos ku nos tin ku supervisá e entorno di nos grandi na kas, mester tin un organisashon ku danki Dios ku a bini ku ta supervisá e entorno pero makro di e sektor di nos hende grandinan. Komo e problemanan komun di nos hende grandinan. E problema di adaptashon. Hopi hende ta bai traha un edifisio ku intenshon pa pa hür e edifisio pa negoshi, tin mia nan ta lubidá di ke anto mester bin reglamentashonnan estrikto ku si bo no tin e adaptashon pa un hende desabilitá òf pa un hende grandi, bo no por haña permit ainda. Huntu ku nos awe Giselle Rosaria Coffie. Giselita, bon nochi, bon bini, danki pa tei. Danki na bo tambe, anto un bon nochi na bo y tambe tur e televidentenan ku ta Un placer. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Amo Giselle, bo tin un name sekreto si, bo a keda mesun Giselita ho. Mi ta kere e base. E base, si. E base ke puru, anto ora bo ta keda yòn. No, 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 no. Giselle a keda mesun kos. Bo sa ta kòrda Giselle presentando noticia? No, great. Giselle. 20 aña pa kabi bisa mi ku bosan ta bai hasi. Ki luna? Ki luna? 20 di augustus 20 di próximo. augustus. 20 20 di au- aña. 20 di augustus na aña 2003 nos a firma pa lanta Fundashon Nos Grandinan. Ami, mi defuntu tata, aunke mi gusta e palabra defuntu, pero m'a us'el e Ya. numa. Sí, m'a us'é pa respeta, No, mi pero tambe sí. pasobra ya kon ku bo wak e, A mi tiki tampoco, mi tiki ta- bo tin ku kuminsá bo sa- adaptá. Mi ta kere ku tiki tiki en bèrdat nos tin ku kuminsá aseptá e baimentu di un hende Sí. pa tantu ku nos tin mee komo algu normal. Sí, anto anto ya el a el a sali, dus Sí. mi ta kere e ta yega un momento despues di sinku aña ku e no Sí. t'ei Sí, ku sí. tin ku aseptá, dus ami huntu ku tata anto tambe papi Jesurun, Edsel papi Jesurun, nos tres a lanta Fundashon Nos Grandinan. Manera mi a bisa kaba 20 di augustus di aña 2003, anto mi ta kòrda nos promé reunion ta bisa, Papi, papi ta bai bira e Presidente. No, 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 no. Ami tin mi logronan kaba. Esei mi hasié tras di mi tata su lomba. Pasobra mi tata a bisa mi kaba na kas ku e no tin intenshon di bira presidente pasobra e tambe tin su logronan. Tur dos a hoon ku e mi hisa mi benta den e laman ganchu, pero mi a wòrdu bon di coach dor di tantu mi tata di mes den kas, anto tambe papi Esrun. Anto awe nos por bisa ku e derecho di eksistensia t'ei pasobra 20 aña. Sí, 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 sí. Anto, ami no, mi, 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 ya, ami ta menciona, pero mi tin, mi tin tanto di gradecé na tanta hende, na tanto hende, pero bo sa cu e coaching di un hende grandi, no? Independientemente cu e coaching por ta riba un terreno específico, pero e coaching di un hende grandi ta completamente otro for di un hende profesional cu no tin e e cantidad di kilometer recorri ey. Yes. Es un ke men ora un hende grandi na bo un un asesoria, un advies, un coaching riba sea laga nos pone un ehempel, tin un dokter cu el a bay haci PhD di kico, el a bay bira master di kico, el a bira tur congreso anyhow, anto tin su titulo di dokter plus masha hopi titulo. Pero bo ta haña un dokter cu kisa no a haña e oportunidad di bai haci tanto curso pasobra el a gradua den un tempo, si, e tin dos, tres diploma acerca, etcetera. Pero ora cu un e dokter cu tur e añanan di bida e yena bo un conseho of un guia, un coaching, comparativamente cu esun otro, mi ta bisando cu ta miho of pio, e ta diferente. Completamente. Nan ta cana stap voor stap. Si, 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 si. Anto bo ta bendiciona di a haya e coaching di docente cu, cu, cu. Si, si, pero te ainda mi ta bendiciona si, pasobra mi ta keda haya coaching cu ora bon trahando 24 ora. Shete dia pa siman, 365 dia pa aña. Ki ora bo ta Ku drumi? grandinan, ah no, mi ta drumi si ondertussen. Ondertussen, mi a wòrdu un par di, mi a wòrdu un par di ora pa mi mes si. Pero bo ta keda haña e e historia traspasá. Anto e historia ta bini den diferente tipo di forma. E ta bini den kontra bolo, ki tipo yerba usa, ki tipo di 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 remedi di antes. Tin kon Kòrsou a evolushoná, kon ta ku e kurpa, kiko ta sinti, kiko tabata hasi ántes, kon ántes tabata ta kompará ku awor aki, foral pa loke ta trata norma i balor. Dus e kosnan por parse simpel, pero ta keda ta keda alimentá bo ku informashonnan ku balides. Anto e mi ta kere e coaching ei ta wòrdu igualá. Ku e valides di e informashon ku bo ta haña. Anto esei ta hopi importante pa kada un hende su desaroyo. Dus mi ta hopi kontentu ku nos tin e merkado di hende grandi pasobra bo por haña un grupo chikitu ku ta malu pero e mayoria ta hendenan bon latino anto kòrda bon den nan tin miles di penshonado ku ta hendenan ku a kana trayektorianan komo ámtenar nan ta duna bo tur e guia nan ta bisa bo tur e baibennan dus bo ta bo ta keda bo ta keda na Skol di altura bida ta otro skol di bida ta otro Giselle Fundashon Nos Grandi a lanta ku kua meta kiko tabata Si e ta e mesun, paso tin kosnan ku na kaminda bo ta kuminsá ripará ku bo mester bai mas aki banda, mas aya banda. Tin bia te asta e e e meta di un di un organisashon por kambia, pero El a keda mesun kos. El a keda mesun kos. El a Anto keda ku mesun kos, kiko, paso solamente. ami tin ku bisa kisa e emocion di papia di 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 kon a mira Giselle kuminsá ki kos aki a pone ku mi a lubidá di bisa na kuminsamentu ku e motibu di nos programa awe ta ku siman pasá, dia diesinku, a ser konmemorá e Dia Internashonal kontra Abuso di Hende Grandi. Rònt mundu nan ta para ketu pa konsientisá humanidat riba importansia di stòp ku abuso di hende grandi. Anto gran mayoria di e programanan aki ku ya sea ta di Nashonnan Uní, di UNESCO, di ken, di ken, di ken, di ken, ku nan ta konektá, pero di kualke organisashon ku ta sali na vanguardia di algun grupo ménos privilegiá, ya sea ku ku desabilidat, hende muhé, mucha, nos ta ei. Nos ta ei pa duna sosten pasobra úniko manera di un pueblo bira grandi. Ta hasiendo su hende grandi. E grandesa di un pueblo no ta e poder ekonómiko. E grandesa di un pueblo ta su hende. Bo por tin tur sèn di mundu, pero si bo hendenan no tin e grandesa spiritual i humano komo ser viviente, komo ser humano, bo por tin tur sèn di mundu. Anto ora ku bo ta haña ku hende ku tin e energia i ku tin e intenshon pa duna un man, pa yuda, Nos ta ei su tras pasobra esei ta kisas tambe nos meta di ta e vehíkulo komo medio di komunikashon. Ku ki meta Fundashon Nos Grandinan a lanta? Nos a lanta ku e meta pa wak e bienestar general di nos grandinan. Úniko kosnan ku por kambia den kurso di tempu ta e parti di siensia i teknologia. Mas kos ta bin aserka, mundu ta desaroyá, dus mas kos ta bin aserka, pero e meta primordial ta e bienestar general di nos grandinan. Por ehèmpel, mi ta duna un ehèmpel ku no tin direktamente di haber ku grandinan, pero indirectamente di haber cu nan si. Ban bisa por ehempel donacionnan. Antes Fundacion Nos Grandinan tabata un mina di oro, dus cent tabata drenta di tur banda. Bo ta haña, bo ta manda, ban bisa por ehempel shen carta, tur shen carta ta wordo contesta cu cen su tras. Bo por mandele dies be pa aña mes, tur dies bia bo ta haña contesta cu cen su tras. Despues e ta evoluciona. Kaminda ta bira ku empresanan ta bira bisa bo no, un bes so pa aña paso muchu muchu organisashon ta lantando, pero ta organisashonnan ku ora ami i nos tur bira wak patras no ta eksistí mas. Dus nan a lanta anto nan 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 no a perseverá, nan mi pone Pero nan a asina. keda pidi sèn. Bon, no, ei mal ku bo sera bon por bon por pidi sèn, pero bo ta haña ku hopi organisashon ta keda lanta. Pero nan no tin e perseveransha pa keda lucha paso kora bon un ta e un ta wak si bo si bo tin sèn bo ta drai bon pero ora bo no tin sèn einan ta mustra e forsa ku bo tin e kreatividat ku bo tin anto hopi yu di tera mi tin ku bisa bo no ta bo ta pèrdè smak ami tambe bo ta pèrdè smak mi tambe pero tòg mi no a pèrdè smak di sigui hasi e trabou paso humanamente. Mi no, bo no ta give up, anto bo ta haña yu i Kòrsou ta give up hopi lihe. Pero esei ta nifiká ku ami no tabata tin e sintimentu ei, ku m'a ehekut'é tabata otro. No, esei no a sosodé. Bai yega i pasa den algun momento ku bo ta bisa Hopi, leu hopi mai bia, kos. hopi bia, hopi bia, asta despues di pandemia. Bo por bisa ku awor numa, awor numa despues di pandemia, Fundashon Nos Grandinan ta halando un poko rosea. Anto e ta bai hala rosea bèk pasobra Hopi empresa i hopi hende a ripará ku hey nos ta birando hende grandi, anto baka ta hogando na pos pa nos. Dus esei ta e parti di evolushon ke men kosnan ku ta kambia ku no tin di aber ku grandi direktamente pero indirektamente si paso bo tin ku yuda nan i tur ayudo ku bo ta duna gratis na nos grandinan ta kobra djaki banda nan dus bo tin ku buska e fondo. Despues el a sigui evolushoná kaminda ta pidi bo jaarplanning, kaminda ta pidi bo proyekto. Pero esei Fundashon Nos Grandinan por ta esei tambe a pone ku empresanan por ta ta bira bisa bo no, mi ta yuda pasobra bo ta duna bo proyekto despues bo ta mira wan bimba kuné. Den un otro estilo anto e proyekto no ta ni bon ehekutá anto el a bira un flop anto el a kibra anto na E kos ta keda manera ta, bo ta bin djatras, bin bin kopia idea di otro. Ta p'esei nos no ta duna i esei ta esei ta un desishon unánimamente den direktiva di Fundashon Nos Grandinan. Jaarplanning i proyekto nos no ta duna. Nos ta preferá di tiki tiki saka tur kos, laga tur kos bin dilanti pasobra wak. Ora ki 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 ta bo meta? Bo meta ta pa bo yuda e grandi. Bo meta no ta pa bo hinka e idea den man di otro pa otro bai yuda hende grandi. Si bo ke yuda hende grandi di kurason bo ta bin ku Dios ta bendishoná bo òf Spiritu Santu ta bendishoná bo ku ideanan. Anto mi tin ku bisa esei ta e parti eigenlijk ku bo ta bisa tin sierto moveshonnan, pero tambe bo ta haña manera Fundashon Nos Grandinan pa ku bienestar general di hende grandi, nos a kuminsá pa nos a mira hopi pobresa, e pobresa a bira mas grandi, antes nos no tabata deal ku pobresa, awor aki nos ta deal ku pobresa, manera awor aki nos ta drechando tres kas ku tabata full full deteriorá. Full full deteriorá. Si bo mira e kasnan awor aki ku nan ta kasi kla, nan ta hopi hopi, ta un kambio total. Pero aparte di esei, nos mi ta bisa nos tin un voedselbank, pero e hendenan ei fonan nan tin hamber. Pero bo no ta bai bin ku un otro sistema di duna kuminda pasobra nos tin un voedselbank kaba, anto bo no ta bai hasi algu ku bo no ta bai inventá un wiel nobo. Bo komprondé? Anto e ora ki nos a hasi mirando ku ora ku bo drenta den sierto hogarnan anto bo inspekshoná ku e permit di e grandi manera un kos ku a dal mi hopi duro ami i un otro kolega di di den fundashon Nos Grandinan ta un skei djente ku a bira paraplu. Ke men bo sa manera antes na Venezuela nan ta traha e e kois lusnan ku bo ta haña ku ta sende na ponte un style asini. Anto einan nan nos di no bo sa kiko e hendenan ke nan mester di nan verzorgingspakketten dus nan paketenan pa enves di kuminda nan pakete di uso di produktonan di uso di higiena i uso personal manera Ya, mi tin ku bisa e nòmber, algun nòmber djis pa bo sa, manera ban bisa por ehèmpel un Bayrom, un Glacial, Vicks, pasta di djente, skeiru di djente nan ta ya tres pasobra kada tres luna sikiera kambia e e e skeiru di djente. Nan ta haña nan duki, nan ta haña nan nan baki, nan ta haña e e e krema maravioso, e awa maravioso, dus bo ta yuda ku. Un pakete grandi ta kosta kasi 250 mil, ora bo kumpr'el na ban bisa por mayor pero na pa chikí pa fundashon nos grandinan e por sali ménos pasobra bo ta haña diesdos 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 bòter den un un ka òf bo por haña seis. Dus bo ta mira ku e e e fundashon tambe ta evolushoná ku e nesesidat di grandinan. Dus básikamente i tin mas kos awor aki mirando ku. Transporte tambe a bira algu ku ta hopi esensial pa hende grandi, e ta kostoso. Tur e kosnan ei ta kosnan ku ta keda bin aserka. Dus eseinan Fundashon Nos Grandinan tiki tiki ta bezig kuné, anto i nos ta hopi kontentu kon e kosnan ta kanando pasobra e ta keda ku e mira pa e bienestar general di nos grandinan. Dikon? 20 aña pasá, ora nos a kuminsá, ami tabata yòn, nos tur na TV Djesun. Mi tabata hopi yòn. Pero awe mi tin 48 aña. Eigenlijk mi no a kuminsá 20 aña pasá. 20 aña pasá ku Fundashon Nos Grandinan a wòrdu fundá. E historia ku bo a papia awor ei tabata e parti di Comienso di Fundacion Nos Grandinan. Pero ta 23 aña pasa mi persona cuminsa na aña 2000. Ta den e aña cu mi a kita tambe for di TV Djesun pa mi bay dedica tempo na nos grandinan. Anto mi mes ta sinti con mi curpa ta evoluciona. Anto dicon e ta hopi importante pasobra wak. Nos grandinan tabata un ehèmpel pa nos, ku nos tin norma i balor ainda, ku nos sa kon pordoná otro, ku nos sa kon deal ku nos prohimo, ku nos tin empatia pa ku otro. Nan tabata un ehèmpel pa nos. Anto ami ta bisa nos ta un ehèmpel pa e generashon nobo ku ta biniendo, pasobra ta nan tin ku bai kuida di nos mañan ku Dios ke. I awe numa. Despues di 20 aña bo ta haña un pais, pa ami ta isla, so Kòrsou ta chikitu, bo ta haña un isla ta bin rekonosé lokual ku Fundashon Nos Grandinan a lanta 20 aña pasá ta bisa ku shonnan tene kuenta ku tin vergrijzing. E ministernan di e tempu ei, e diputadonan di e tempu ei, pasobra nos tabata tin teritorio insular i nos tabata tin teritorio sentral. Juist, anto. Nan no a duna oido. Es mas, tabata tin hende ku a kuestioná, hende di influensha, hende di poder ku a influenshá unda e hende grandinan ta. Di mes nan no ta ei, nan ta skondí, pasobra no tin un hende ta boga pa nan. Anto, ora ku bo papia di vergrijzing, no tabata kier a tende. Anto, awe, 20 aña despues, ta bin mira ku Fundashon Nos Grandinan tabata tin rason 20 aña largu. Imaginá bo 20 aña pasá ku un Sociale Verzekeringsbank, un departamento di asuntunan sosial. Imaginá bo ku nan a tuma e kos ei, sobra e kos ei no ta e personanan ku ta sinta awor aki. Esnan di akel entonces, bo a neem ku tin un vergrijzing, bin ku strategianan, formulanan kon pa akapará e e enbehesimentu ku ta sosodiendo masal. Awe lo nos no ta para ku un SVB ta bira bisa ku ey bin serka nos bin kana henter un prosedura largu bo ta bai bin bai bin bai bin komo hende grandi e ta un kansansio no tin e empatia anto pa despues bo haña no pasobra nos ta para tras di un prosedura no nos tin un ley di Labijan ku t'e pa kuido di e grandinan i kuido di esnan handicap. Eenmaal ku tantu aña pasa ku e hende su rolstoel tin ku wòrdu kambiá, bo mester ta in place. Ta kosnan ku 20 aña pasá nan no a pone nan kana òf a tra riba nan pa awe e kosnan ta in place. Ku bo ta haña ku ta kue e sèn di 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 fondo di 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 Labijan ta us'é komo un schommelfonds, no tin mag. Paso Corabon tin e ley, tin e ley, anto e fondo ta wordo cubri tur luna 2% for di salaris di hende pa bay p'e grupo aki. Dus esey tin cu wordo usa p'e grupo aki y no como un schommelfonds. Dus bo ta mira hopi cos ke men di ma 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 sali di meta Pa mi mustra bo kon e kambio ta tumando lugá, ku awendia bo ta sinti ei tin rèspèt pa hende grandi, paso esnan sintá aktualmente tambe ta hende grandi. Awor, klaro, bo tin un penshon garantisá, pero efo tin hende grandi ku tin hamber. Tin hende grandi, ora un baby nase, ora un baby nase, e tin mester di vitamina, e tin mester di mineral. Kon e ta hende? Den fruta i berdura pa su desaroyo p'e krese sano anto fuerte. Hende grandi ta bira mucha bek, no den e sentido ku bo tin ku bin ai bo ta nos tesoro eh no, no den e sentido ei. Nan kurpa ta bira manera mucha bek dor ku e evolushon korporal bo kurpa ta deteriorá. I ta Anto e produsí ora e. ménos di e nutrientenan ku e kurpa mes tin mester dje. Presis, anto e ora ei bo tambe tin ku hinka den bo kurpa E fruta i e berdura pa bo mantené bo mes stabil, pero fruta i berdura bira karísimo. Nos tin un minister Luisando Sentje ku ta buskando pa hasi tur manera, pero a yega un momento awor aki ku bo tin ku drenta den supermerkadonan pasobra e sèn ta keda subi, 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 subi. Produktonan lokal, fruta ku berdura ta sky high, pero nan ta produktonan lokal, ta sky high. Anto e ta keda subi, subi, subi. Hende grandi no tin sèn pa kumpra fruta i berdura ku ta kosnan esensial ku nan mester. Dus kon nan ta hele? Den vitamina i mineral ku nan ta kumpra na botika. Anto nèt riba dje 5 di yüni, ku ta Dia Internashonal di Konsientisashon kontra Abusu, Negligensha i Maltrato di Hende Grandi, bo ta haña un regalo presentá na nos grandinan ku entrante promé di mei, no ta bai kubri vitamina i mineral mas. Anto promé di mei ta un otro sorpresa atrobe i ta p'esei Fundashon Nos Grandinan a sali tambe, pasobra promé di, no promé di mei, sorry, promé di sèptèmber, entrante promé di sèptèmber. Promé di sèptèmber ta inisio di luna pa nos grandinan. Dus ta dos bòftá ku mi tin ku papia el e brutu, e ta dos bòftá tene man na kurason. Pasobra un ta un Fundashon Nos Grandinan no t'ei pa kibra niun hende, pero laga bo konsenshi traha. Efo tin hende ku tin hamber, tin hende ku mester di vitamina, tin hende ku mester di mineral. Ta kiko? Ora bo bira grandi ta un kastigu e tin ku bira? Ami tambe, mañan ku Dios ke, ora mi bira grandi ta un kastigu mi tin ku sinta soportá pasobra awe mi no tabata un ehèmpel pa esnan ku ta biniendo nos tras. Dus tur e kosnan ki ta kosnan ku ta keda evolushoná atraves di aña i e ta hasi bo mas konsiente ku, hey, awor aki a yega e ora, n'e momentunan aki, 2023, den aña 2023, ku mester mester stabilisá nos grandinan. Den e sentido aki bo por stabilis'é le djawe pa mañan. Pero tur nanishi den tur direkshon. Ki desishon ku ta bai tuma na nivel nashonal? Leinan ku ta bin kuné, ora ku ta bini ku kalke beleidsregel òf whatever it is, bo mester neimei e grandi den bo desishonnan pasobra mucha ta importante, pero mucha tin ku bai skol. Nan tin ku bai skol, e leerplicht ei nos no ta bisa ta wòri kuné. Nan tin ku bai skol, ki mishi mucha efo nan ta ei? Nan nan empresanan ku gobièrnu tin ku focus riba e leerplicht, nada mas. Mucha tin ku bai skol. Mañan ku Dios ke ora nan tin diploma, nan por traha. Pero e grandinan, Nan no por traha mas. Nan no ta bin na remarke pa hasi fiansa. Kosto di bida ta sigui subi. E ta sigui subi, keda subi, keda subi. Anto e hende grandi ta un dia so e por disfruta dje pida penshun ku el a haña òf penshun di behes anto. Anto esun ku tin penshun mes e tin un bida stipulá kaba ku awor aki e tin ku kuminsá krimp in manera kos ku e ta gobièrnu den su propio kas di kon nos ta bira grandi pa nos bai parsa den un martirio riba un pais asina chikitu manera Kòrsou ku tur kos ta afektá bo. Dus a yega momento awor aki pa yu hende no mira mi komo un enemiga pasobra na mesa ora ku mi sinta papia mi ta papia mesun serio asina ki i mi ta para tras di palabra i mi ta para tras di lokual ku ta e meta di Fundashon Nos Grandinan pasobra no ta por nada Mi persona ta e presidente y no mi so, secretaris, e e segundo secretaris, e penningmeester, e vicevoorzitter, nos tur ta riba mesun liña, anto nos ta un team hoben, bon, a mi yama mi mes hoben numa, Bo ta mas si, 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 hoben si, mes. na mi yama mi mes hoben numa, pero nos ta un team hoben cu tin curason ta bati pa nos grandinan, anto a yega momento cu no mira nos como enemigo, no bisa ban wanta nan afo. Paso ta yega un dia ku abo tambe ku no ke muri yòn, pero ku ta bahando ku penshon awor aki ku tin puesto, bo ta yega n'e edat di ochenta aña. Bo ta yega n'e edat di 89, bo a pèrdè, bo a pèrdè tur kontakto. Anto e ora bo ta bira mesun kos ku algun ku tin awor aki, ey, ora ku mi tabata tei mi yòn a yuda bosnan. No, ta laat kaba, laga nos ta konsiente awor aki ku e grandi no tin mag di sufri. El a traha asina duru den su bida, spar pa su penshun, tin ku ta riba penshun di behes so pasobra ántes no tabata tin trabou pa nan, nan tabata ama di kas òf nan tabata strika. Dus bo mester kon hende muhé tabata ta ántes te hòmber ta bai traha. Ta nan ei, danki na nan ku e sobranan ku si a traha tambe tin un penshun di behes, pero ta danki na nan. Ke mende no wak nan komo ménos tampoko, pasobra ántes no tabata tin trabou pa e hende muhé kana drenta bai bai funshoná. Anto awe esei ta e plegaria ku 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 Fundashon Nos Grandinan ta hasi. I pa nos stabilisá e asuntu di nos grandinan bèk, nos tur su nanishi mester ta den un direkshon. Ta papiando di gobièrnu, parlamento, empresarionan, skolnan, misanan, asosashonnan, gruponan, nos tur su nanishi mester ta den un direkshon. Anto kon pa logr'é i p'e kos kana mas fásil ta pa ta simplemente aña 2024 dekret'é komo aña pa nos grandinan. Anto e ora bo ta mira kon tur medionan di komunikashon ta focus riba grandinan, bo ta mira kon empresarionan ta focus riba e keme e konsientisashon ta kuminsá drenta ku hey nos yun no ta bira baby mas. Pasobra mi tambe tin gana di bira baby sin un responsabilidat. E ben di e konsientisashon ta dren in mas lihe, anto tambe e rèspèt. Pasobra ántes promé kos ku ta sali ora bo mira un hende grandi ta e rèspèt. Awendia no tine mas pasobra nos no ta un ehèmpel pa e generashon nobo ku ta biniendo awor aki. Ya, ya. Bon, interesantísimo relato. Ami a keda tende ku atenshon pasobra tin hopi kos ku si i i ta p'esei e programanan aki ta nesesario i ta interesante pasobra hopi bia si bo no ta tende e bèl kisas no ta pa malu pero ta kosnan ku kisas bo no ta para ketu si bo no tin un si bo grandinan no ta realmente grandi pasobra nos tin nos ta yama 60 plus de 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 tercera generacion tercera edad mil y un nomber pero tin biaha nos mayornan ta hende di un edad ku ainda bo sa no ta ta kore auto ta bai hasi su kosnan aunke ta pensionado loke sea pero nos tin tambe grandinan ku te hasta ta biba nan so nos tin un ehempel poko dia pasa di dos señora deshabilita ku a fayesé pa motibu ku no ta tin niun alma pa yuda nan den meimei mardugá ora ku e kas a sende na kandela. Anto e tipo di kosnan aki nos tin ku paga bon tinu pasobra hopi bia bo ta tende komentarionan atrobe. Mi no ta bisa ku ta pa malu, pero tin biaha por ehèmpel tin un famia kaminda tin un yu, anto mama, tata fayesé, mama ta biba su so, Pero ora ku ta tende nan ta kombersá masha dushi mes, no ai no yu, mama ta bon bon, e ta kushiná ainda, e ta hasi su kosnan, e ta bai toko, e ta bai su. Sí, masha bunita mes, pero e shon ei por slip tres or di mardugá ku e mester a bai tualèt i no tin niun hende pa yud'é. Anto ta kosnan ku nos mester tene kuenta ku pa bon ku un persona por ta, e e mester di kariño, pero e kariño no ta solamente manera Giselle ta bisa di ei, no, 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 kariño di di en bèrdat atendé ku nan, paso nos tin e bentaha ku nos tin tambe Kurasonnan fuerte, hende luchadó, hende espíritu di nos grandinan ta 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 e mezcla ahí di injan Sí, ku e esun ku bin orguyo. dja i esun ku bin djaki ku bo sa ku un espíritu di lucha. I ta p'esei bo ta mira hende grandi ta hasi su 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 Esfuerso. fila tal kaminda, Sí. pero no tin un alma ku ta bisa nan nan pasa. Un biaha mi mester a bai den pará den un rei masha largu, anto ami a bisa e señora pa mi por duna mi lugá, pa mi por duna lugá di otro hende. E señora bini. El a para mi dilanti, danki meneer, niun hende mas. Ami mi sali for e fila, mi a bai bisa e hendenan aya na bali aya, ey, ahí bao tin un señora einan hopi grandi ku ta para den e rei, bosnan no por duna el e prioridat? Sigur meneer, bis'é bien aki banda un señora ta, mi a yuda e señora bai. Shownan tur loke nos ta hasi pa un hende grandi, pa un baby. Pero den e kaso aki nos ta papiando di nos grandinan, ta kosnan ku nos ta bai hañ'ele den bida bèk. Sí. Pasobra nos ta bai yega ku Dios su poder na e edat ei, anto nos ta bai tin mester di e mesun yudansa. Anto hopi biaha si akaso bo no tin e e e disposishon di yuda, a lo menos wak kon bo hasi e kos mas fásil pa nan. Pasobra un biaha tambe tabata otro e e e un hende a pidi si por duna atenshon, un hende grandi promé, anto e persona no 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 akinan tur hende sorry pero akinan si mi ta duna un hende e ora ei tur hende ke bini tur hende tin mas hende grandi akinan anto e kos ta bai bruha. Wel ta bo asuntu kon bo ta manage e kos pero semper sali for e punto di vista djaki di kurason. Si tin hopi hende grandi, wel lo wak kon nos a pone un kopa hende grandi so e banda, papia ke hende nashonal tin hende mester un hende mester sali na defensa di hende ku bo sa mi tin duele ora mi ta den un negoshi foral den un botika por ehèmpel Bia ta tin un señor para den botica, e meneer no ta tin, el a el a haña tres remedi, e no ta tin e tres florin pa bai paga na caha. Anto e por ta e e sa, por ta e no tin un bon memoria, por ta el a bai el a haña su remedi, entonces señor bai paga na caha bini bek. Mi di, no, pero mi di ku paga ta m'a duna juffrouw e karchi, si, pero e tres florin, meneer tin ku paga tres florin na caha. E meneer a bai, e no bisa nada, el a bai. El a para na porta, bini bek, bo sa manera en sa ke tin ku hasi. El a bini, mi di, señora duna e remedio na mi, el a paga na, no bisa nada, dice, e manera a bini, meneer tuma, el a kohe su kos, mi ta kere ya ta hende ku su kabes a kuminsá sufri pasobra otro kos ku ku Giselle mi tabata papiando poko dia pasa den un programa. Mi tempu di mucha mi no tabata tende asina tantu di kasonan di Alzheimer, demensia senil, Sí. tur e kosnan. E por ta nan tabata te ei, Nan ta pero, pero demensia. Sí. Awor ki el a haña un, ta p'esei mundu ta desaroyá, awor aki a bin un nòmber nèchi p'e, Sí, Alzheimer. Alzheimer. Sí, pero, pero tòg, pa bo haña un hende ku demensia, por ta mi ta robes, pero pa bo haña un hende ku demensia antes tabata uno de den mil. Sí. Bo sa ku tal hende, bo sa, i kada ken tabata dun'el un nòmber, kisa en Sí. bèrdat e Alzheimer ei a bira kos nobo, despues di un par di aña bin. Pero bo ta ta tende di tantu hende ku. Awor aki sí, anto yòn tambe. Sí, Hende sí, yòn sí, tambe. sí. Anto nos, nos mester komo pais, nos mester kuminsá pensa riba esei. Nos tin kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i ora nos bini bèk, nos ta kontinuá ku mas di nos kombersashon super interesante ku Giselle Rosaria Coffie, nos ta papiando di nos grandinan a propósito ku siman pasá dia diesinku tabata Dia Internashonal kontra Abuso di Hende Grandi. E momento di duna e mucha un man a yega atrobe. Manera semper bo presencia lo trece un sonrisa seca mas cu 1200 mucha cu ta ricibi desayuno tur dia parti na 26 scol di nos comunidad. Haring parti di Curaçao Lions Club y Fundacion Duna e Mucha un Man ta invita bo na su apertura di temporada di haring estilo Corsou. De Nieuwe Haring a yega! Yega abo tambe y gosa di un ambiente unico y duna nos muchanan un man dia 22 di juni na Brakkeput Meimei. Haring Party cu Curaçao Lions! Dushi masha dushi mes! Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dje luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Na Aqualectra nos a tuma tembu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Televidente nos ta bek na nomber di LabdeMed, Laboratorio de Médicos, un organisacion cu a lo largo di su historia, rumbo pa 45 aña caba, a sa semper di mantene su compromiso cu e palabra confiabilidad. Confiabilidad den cada resultado ta algo vital, tanto pa e pashent, e cliente, e dokter, pa tur hende sa unda nos ta para, pasobra casi semper un un procedura di cuido ta cuminsa cu un test di laboratorio. No ta importante cua logo, cua nomber bo tin riba e papel cu bo ta haña cerca bo dokter. Importante ta cu abo ta haci escoho na cual laboratorio bo ta bay. Y cual laboratorio bo tin cu bay? Esun cu no solamente ta duna bo e confiansa, e confiabilidad di un resultado, Pero ademas esun ku ta hasi el e mas fásil i mas fleksibel pa bo. Ta p'esei nos a krea un servisio kaminda nos ta pone un laboratorio den bo porta di kas. Pasobra si bo no por bini seka nos, nos ta yega seka bo. LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Bon Biní Supermarket, kaminda fruta i berdura su freskura ta garantisá. Meskos ku nos karninan, nos piská, nos surtido masha fresku mes semper i ademas un servisio ekselente. Pasobra manera nos ta bisa tur dia, supermarketnan rond mundu kasi tur ta bende mesun kos. Na kualke pais ku bo bai, e diferensia ta den e servisio, e sistema kon nos ta hinka den otro, e atenshon na nos klientenan. Ora bo ta bai, por ehèmpel, nos karniseria, un amabilidat, un un efisiensia pa duna bo loke bo mester. Ademas di esei, nos panaderia ku pan kayente tur ora, grandi den servisio, Grandi den surtido, pasobra esei ta parti di loke nos ke pa bo sinti e e, e, e satisfakshon di hasi kompras den un lugar ku tin tur kos pa bo. Bon bini pasobra. Bon bini ta bo kas. Bon bini ta bo kas. I na nomber tambe di Sambil, shonnan Sambil ku ta e luna aki ku ya praktikamente a drenta den su, bo sa luna ta subi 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 yega dje sinku kuminsa baha baha baha. Asina e kalender di di Sambil a keda traha i nos tin eventonan tur dia pa bo, eventonan manera por ehèmpel awe ku nos tin Doña Mafalda Miguel. Ya de ora aki e mester ta kabando, pero tòg nos a invitá bo pa pasa Sambil si no si no ta alkansá awe tur djarason tin e dia di nos grandinan. Sambil a a a disidí di pone e dia djarason dia di nos grandinan, di nos senior citizens i asina aki tur djarason tin un konsierto spesialmente pa nos grandinan, tin special pa nos grandinan i tin un atenshon pa nos grandinan. Semper paso Sambil ta mas ku un sentro komersial. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shet or di meinta te ku shet or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Pues ahora nos a continua, no olvida ku tin un evento ku sigur, meskos ku nos ta papiando di grandinan, nos ta papia di e chikitinnan. Anto tin un organisashon ku bosan konosé di hopi aña ku yama Curaçao Lions Club, ku tin su su haring party e siman aki. Ke men bosan ta duna un kontribushon, pero E otro un parti ta pa bo gosa di un ambiente dushi, ku un banda ku sigur ta un sorpresa, esnan ku a mira kaba ken tan ta, pero lo bai tin live music, lo bai tin haring pa bo deleita bo mes te kansa, y lo bai tin manera semper erwtensoep, lo bai tin ke mas kiko mas worst, lo bai tin masha hopi kos, keshi ku semper tin un variedat di keshi, enton dushi bo ta dal un biña y bo ta kontribuyendo ku mas ku 1200 mucha. ku tur dia ta haña un desayuno na skol pasobra aunke usted no lo krea tin mucha ku ta yega skol stoma bashí. Lamentablemente, pero e ta un realidat. I einan Lions Club tin un proyekto ya di hopi aña pa duna e mucha un man. Ban duna e mucha un man. Giselle. Esta dushi ora bo ta bo ta bo ta papia di hende ku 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 ta kèr di su komunidat no. Pasobra Lions siguro ta un organisashon ku semper esta tin e e Lions tambe tin e Senior Citizen Day tambe ku ta un dia speshal dediká na nos grandinan. Pero manera Giselle ta bisa no ta solamente e parti di di selebrashon, bankeiru, ban hiba nan dal un vuelta, ban hiba nan laman, tur esei ta ta perfekto. I nos ta kontentu ku tin hende pa hasiel. Pero tin problemanan estruktural den e kuido, den e atenshon di nos grandinan i no nesesariamente ora mi ta papia di kuido, mi ta papiando di sektor salú, mi ta papiando di tur loke nos grandinan tin mester. Kaminda e gobernashon mester ta na fabor di nos grandinan, empresa privá mester ta na fabor di nos grandinan, nos komunidat en general. Mester ta na favor di nos grandinan, nos muchanan. Ora ku mi por a gosa den e den e fiesta di Gran Combo, un señora ku su rolstoel, el a gosa su fiesta. Anto e kos ei ta hustamente loke nos ta bisa, ku nos mester perkurá pa inklushon. Di nos hende grandinan buska un manera pa nan sinti nan mes parti di un komunidat ku no ta ekskluí nos grandinan. Den e problemanan struktural, Giselle, ku nos a ku ku mi a menshoná awor ei, kua ta un di mas e reto di mas grandi ku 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 boso tin komo komo Fundashon Nos Grandinan? Lokual ku bo a kabi bisa awor aki, promé ku bo a bin ku bo pregunta, pa trata nos grandinan igual, komo miembronan aktivo den nan komunidat, pasobra e komunidat aki ta di nan tambe. Esei ta e reto di mas grandi ku tin, pasobra nan no ta wòrdu tratá igual. Hende grandi ta wòrdu tratá hopi, hopi inigual. Oke? No tin atenshon mes pa grandinan. Anto a yega un momento ku tin ku, manera mi a bisa, stabilisá e e asuntunan di nos grandinan ku e mira kada un kos ku ta hasi pa pais, pa empresa, skolnan ta hasi, hasiele ku hende grandi den bo achterhoofd. Anto e ora bo tin e grandinan tambe komo miembronan partisipativo den e komunidat ku nan ta pertenesé na dje. So wak herman, hende grandi ta halando rosea. Fe ora nan ta hala rosea nos yun no ta Dios. Pakiko ultraha nan? Pakiko laga nan sinti nan asina? Sobra wak ora bon, loke bo hasi awe ta bin mañan hopi mas pió pa bo. Sí, Anto tin un hopi hende boomerang ta, effect. sí, ta un boomerang effect e ta, ta e palabra korekto. Hopi hende ta bisa, no, awor ki mi ta bon, mi ta wak, mi ta biba pa awor aki. Klaro, biba pa awor aki pasobra bo no sa ku bo ta muri mañan. Bèrdat, e parti ta konta. Awor bo tin chèns, hopi chèns ku bo no ta muri mañan. Ke men di eigenlik bo tin ku wak pa bo kumpra bendishon. Ami ta asina mi ta wak. I te kos si hende grandi, un hende a yega i puntra mi, Dikon tin hopi hende muhé ku tin shen aña bai ariba anto slechts un dos tres kuater hende hòmber ku tin shen aña bai ariba? Kiko bo ta kere lo por ta? Anto e ora ami a saka afó for di un hende grandi mes ku hende hende muhé gusta duna. Bo tin e e sintimentu maternal anto bo ta duna bo ta yuda. Por ta e muhénan djawendia òf e damanan djawendia no ta asina, pero mayoria te ainda nos tin un kultura. Anto mi tin hopi sigur ku mayoria hende ta giving, nan gusta duna. Anto hende hòmber ta mas business, traha pa mi bin kas, bo bin ku un proyekto dilanti nan, nan tin ku hasi bo tur tipo di pregunta anto pa bisa bo un no despues. Dus nan no ta duna. Bo a komprende? Anto ta p'esei hende muhé ta biba. Mas tantu anto mas largu. E hòmbernan ku a biba ta hòmbernan ku tambe tin bon kurason. Ami ta ami ta atribuí na esei, pero no nesesariamente ku ta asina, pasobra por ta ta un hende su suerte, por ta ta e kuminda ku el a kome, etsetera, etsetera, etsetera. Pero bèk na bo pregunta. Hende grandi tin ku wòrdu tratá igual komo miembronan partisipativo den nan komunidat. Si no ta pa nos grandinan awe nos yun no t'ei, ni e puestonan, ni e empresanan, niun no t'ei. Ke men di bo tin ku kuminsá na duna balor na bo grandinan pasobra bo ta midi bo sivilisashon n'e manera ku bo ta trata bo grandinan. N'e manera ku bo ta trata bo bestianan tambe, pero n'e manera ku bo ta trata bo grandinan. I nos tin ku kòrda ku despues di Dios den shelu na mundu ta hende grandi. Kende bo mester mester tin atenshon i rèspèt pa e hende grandi. Anto asina bo por tin un sivilisashon na tinu, na drechi. Awendia nos tur ta reklamá ku hey, kò bai atras, hende bruá, sòri pa e palabranan ku no ta kai dushi. Kòrsou ta no tin kòntròl, tur kos ta bruá den otro, no tin rèspèt, mi sa ta ken ta biniendo nos tras awor aki, pero ta e manera ku nos ta tratando nos grandinan ta pasando over sin nos mes sa, pasobra si bo no ta duna atenshon i rèspèt na e grandinan awe, mañan esnan ku ta bini no, nan ta bai ta n'e puesto i sinta nan tambe no ta bai tin atenshon pa nos. Nan no ta bai tin atenshon pa bo, bo tambe su kurpa ta deteriorá, bo tambe ta pèrdè kontakto. Awe nos tin ku hasi e kos ei. Ta p'esei tin e luna pa nos grandinan tambe, pa asina ei nos por tin mas un atenshon pa nos grandinan. Pero importante ta pa gobièrnu di Kòrsou dekretá aña binti 24 komo aña pa nos grandinan. Mi sa ku aña binti 25 ta elekshon, un ta Pidi mi ta pidi pa hey laga nan haciele anto e ora ey paso tog eleccion ta bini pa nan busca voto no e no ta un strategia at all nos mester drecha es nos mester stabilisa nos grandinan awor anto pakico bay warda te binti 25 of binti 26 baca ta cabi hoga na pos. Ya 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 ora cu mi ta tende tanto concepto den funcion di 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 nos grandinan tanto Tantu kos ku en bèrdat nos grandinan tin ku pasa. Siendo ku nan ta esnan ku a duna nos e posibilidat di haña un herensia kultural, formashonal, e sabiduria di nos grandinan ku a pasa den generashon pa generashon. Nos ta bayendo, si nos ta, si nos ta analisá e proseso evolutivo di nos komunidat, E, e, e sabiduria, e sabiduria produkto di e, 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 e eksperensia di nos grandinan, shona nos tin ku ta agradesido si, pa gratitut di tur e sabiduria ei ku a pone ku nos tur awendia nos hóbennan profeshonalnan ta esnan ku ta na kabes tantu di gobièrnu komo di pero di unda e formashon ei ta bini ku boso ta hende ku e kapasidat di ta kaminda boso ta esnan ku ta den posishonnan klave den empresa privá esnan ku ta den posishonnan klave den kompanianan di gobièrnu den gobièrnu den parlamentu e formashon di kas. Ku tur e diplomanan ku boso por a haña, esnan ku a haña i esnan ku no tin, mas tantu ainda. Danki na grandinan. Danki, danki na grandinan. Danki na grandinan. Si, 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 si. Anto nos tin ku pensa komo pais ku nos tin ku duna e grandinan loke nan meresé. Giselita, nos a yega na final. Aha. Pero mi ta kontentu di por a haña bo bishita i ku nos por a ku e programa aki honra nos grandinan i mi ta kere ku tur e mensahenan ku Gisel a trese I i e par de bia ku mai ke kuchara tambe ke mi ta te invitado pero tin bia mi mi tin mi ora ku tin Pero un nos programa gusta papia ku interesante sí otro. sí sí i ora ku mi tin un programa ku ku ta touch mi mi ta mi ta gusta tambe duna un tiki di loke ta Granito. nos formashon klaro i di tur e orientashon pasobra si ta nos nos mishon komo komunikador. Precies, Sí, bo a sí, sí, komprondé dus. sí. Bueno Giselle, un danki spesial pa bo bishita. Mi ta, Danki. mi ta kontentu i mi ta orguyoso di e trabou ku bo a hasi durante binti aña huntu ku bo tim. Hiba nos saludo pa nan, pa nan sigui traha ku e mesun entusiasmo na fabor di nos, di nos grandinan, paso todos bamos pa allá. Sí, trata nos grandinan Sí. awe manera abo ke wòrdu tratá mañan ku Dios ke. Korektamente, Anto un dje korektamente. dichonan ku nos grandinan a pasa over na nos ta, Si bo no trata nos grandinan awe manera bo ke wòrdu tratá mañan ku Dios ke, e baka lo hoga na pos. Ah, wèl. Dicho sabio. Sera un danki espesial na bosan tambe p'e sintonia. Te na nos próksimo programa pa nos por topa i bisa otro. Bonochi, Kòrsou.